Technoleg, uned 3 a 4. Oes ffôn symudol gyda ti? Oes, mae ffôn ddeallus gyda fi. Mae'n wych, dwi'n ei defnyddio bob amser. Beth wyt ti'n hoffi wneud ar y ffôn? Dwi'n mwynhau gwrando ar gerddoriaeth, syrffio'r we, defnyddio gweblyfr a thecstio fy ffrindiau. Beth dwyt ti ddim yn hoffi am y ffôn? A bod yn onest, y broblem fwyaf ydy'r pris. Maen nhw'n ddrud iawn. Oes unrhyw broblemau gyda'r technoleg heddiw? Mae diogelwch ar-lein a bwlio seibr yn broblemau gyda'r technoleg, ond mae llawer o fanteision hefyd. Beth ydy'r manteision? Mae llawer o fanteision, fel cael camera yn handi, gweld fy e-byst a teimlo'n ddiogel. Oes unrhyw anfanteision? Mae defnyddio ffonau wrth yrru a bwlian yn bethau negyddol. Beth ydy dy farn di am gyfrifiaduron? Dwi'n meddwl bod nhw'n ddefnyddiol iawn am wneud waith ysgol a siarad gyda ffrindiau ar Skype. Wyt ti'n chwarae gemau ar y cyfrifiadur? Dwi'n chwarae gemau ar-lein ar Xbox gyda fy ffrindiau. Mae'n wych, ond mae rhai o fy ffrindiau yn treulio gormod o amser yn chwarae. Wyt ti'n cytuno dylai plant cael defnyddio technoleg personol yn yr ysgol? Ar y cyfan, nac ydw. Mae llawer o ddisgyblion yn camddefnyddio'r technoleg. Ar y llaw arall, dwi'n cytuno dylen ni gael defnyddio iPad. Technoleg uned 3 a 4.